search in the infrared for the signature of the proposed Planet 9. Yes. Yeah, it's actually it's perfect for that job, right? Because of the infrared. As long as they give it a good place to point. No. We need to know where to point it first, right? Well, yes and no. It could be used to search for it. It's not ideal for it, no. But it can be used to search for it. The one that would actually be ideal for trying to find it is the upcoming Akbari telescope, Okay. which is still a few years away. But Webb can be, but it's not ideal for trying to find it. Now, if we do find it, we can aim Webb at it, yes. But in terms of like using Webb to search for it, it's not really ideal for that. Okay. Gotcha. Let's see. Misum Naderi saying, how much speed does James Webb have? So how fast will it be going once it's in position? It'll be basically the same speed as Earth, right? Well, yeah, because it's just going to be. Well, no, it has to be going. This is a very weird question because you're not in Earth orbit, so you kind of have to answer it in relative terms, right? Yeah, like relativity terms. Yeah, like relative to altitude, it's in altitude, right? Relative to Earth, it's not moving. But relative to the sun, it's going around. And it's doing it in the same 365-and-a-quarter-day period that Earth does, only it's 1.5 million miles farther from the sun than Earth. Which is where the میثم نادری داره با میثم نادری داره چت میکنه. You know what point we are in the launch countdown? Really? 5 minutes. نادری فکر کنم. Sorry, Curly. نمیدونم چه نسبتی باشه. So what we're looking at now, we should go through a preview of what you will see in the final minutes of this countdown. At T-minus 7 minutes, the synchronized sequence, or basically what we would call at American Rockets the auto sequence, has started back at T-minus 7 minutes. We're into that now. And the onboard computers are handling the last few minutes of the launch countdown. We just got a glimpse of those cryogenic arms, which are going to retract a few seconds before launch. Those are topping off the tanks on Ariane 5 with those liquid hydrogen and liquid oxygen propellants. And that first main engine, the Vulcan 2 engine on the first stage, will ignite at T-minus 0. At T plus 6 seconds, assuming the engine is operating nominally, those two solid rocket boosters will ignite and begin James Webb's journey into space. We'll hopefully see a pitch down range. Chris will be tracking. We also have the official camera feeds coming in. And there is a cloud deck, so we'll have to see how long we see it. But James Webb will head out east from the Guiana Space Centre. We'll say keep an eye on booster separation as the next event, a couple minutes in the flight. And then that core stage actually burns for a fairly long time. It's a pretty big stage and it burns hydrogen and oxygen, so it's a nice long burning stage. And then there'll be one upper stage burn prior to spacecraft deployment. The fairing separates after the boosters separate and before the two stages separate. So we'll have James Webb exposed to the vacuum of space at that point. And then once stage separation occurs and that one upper stage burn is complete, we will see James Webb deployment less than 30 minutes after liftoff. And that will complete the ascent phase of James Webb's journey to the L2 Lagrange point. And will be followed shortly after by solar array deployment as the one deployment thing we're expecting to see shortly after launch. We are just about 3 minutes away. Wow, and I'm going to hand it off to you guys in the studio and get ready to track this. I will see you back on comms after the liftoff. You're in my scream, yeah. You will hear my scream, don't worry. Enjoy the show, Chris. And as we're coming into the last couple minutes, I just want to thank everybody for joining us today. There's 88,000 of you out there watching along with us, and we couldn't be happier to have you here. I mean, we'd be watching it. You'd be watching it. This is one of the biggest missions. What was the debate? The biggest mission since what? STS-61? I'll put it this way. A debate Hubble, there, yeah. If you do not know anything about space, you know about the Hubble Space Telescope. And so, given that Webb is its successor, some of us have agreed that James Webb is the biggest launch since the first Hubble repair mission. So, for some context there, that's how big of a moment this is. We are just about 2 minutes away from the beginning of another journey like Hubble. This time it's James Webb.
Yep, and folks, this is what we do here on the NASA Spaceflight channel. If you want to get back to streams like this, you like our different style of commentary, you know how to get back to the channel. Like and subscribe, turn on notifications, go outside. Don't go outside to watch the launch, just watch it here. Everybody there can go outside. And remember, your likes on the stream get James Webb into space. I'm kidding on that. That's not a real thing. But the more people that sort of click, the more we're helped out here so that we can help share this event, T-minus 1 minute and 30 seconds with the rest of the world. Thank y'all so much for letting us do this. And to what Thomas said, this telescope is truly going to change astrophysics and astronomy forever. So this is a very, very, very big deal. So Godspeed, James Webb. Good luck to NASA, ESA, CSA, and Ariane Space. Absolutely. And folks, quick housekeeping here. When we come down to around T-minus 30 seconds, we are going to cut over to the official NASA commentary. So we are going to let y'all listen to the actual call-outs from NASA. We are all going to, we're not going to be quiet, but we're going to mute our mics so you can't hear us because we'll all be squealing if this thing goes. But less than a minute now, and just expect us to be more quiet, which is difficult for us to do sometimes, and expect to get that NASA commentary coming up here. T-minus 30 seconds and counting. Standing by for terminal count. À tous de DDO, attention pour les décomptes finales. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, unité. Top. And we have engine start. And liftoff. Decollage, liftoff from a tropical rainforest to the edge of time itself. James Webb begins a voyage back to the birth of the universe. Punching a hole through the clouds, 20 seconds into the flight. Good pitch program reported. Trajectoire est nominale. Vehicle performance is nominal. Show me on rocket cameras, come on. The Ariane 5 rocket continues to fly uphill in nominal fashion. شانس آوردیم که هوا طوفانی نشد. ولی باز The rumble of the powerful Ariane 5 now being felt here in the control center. 3D animation. We can hear the noise and feel the vibrations here. You're right, Rob. Yeah, impressive. 13 altitude, 7 kilometers downrange, traveling about 0.6 kilometers per second. 0.6 kilometers per second. یعنی 6 The trajectory reported to be nominal by Jean-Luc Voyer, the range operations manager. You can see at the bottom of your screen, the yellow line is the trajectory plot, perfectly overlaid over the green line, which was the pre-launch trajectory. میگه این مسیریه که براش مشخص کردن و Wow, my goodness. James Webb Space Telescope is on its way to Lagrange point 2. موشک‌های سوخت جامد جداشن ازش. Oh my gosh, anybody have any thoughts? How are you feeling at this moment? موشک‌های سوخت جامد که میخوان جداشن خیلی خطرناک. We're off to a great start, and everything is nominal at this point. You can see that trajectory is dead on the pre-launch performance prediction. So the vehicle is performing nominally so far. We're coming up on booster burnout and separation as our next event. So let's take a look. We are squinting at that green line, the little graph that's moving across the bottom middle of the screen there, and they were talking about that showing the stages. Of course, that's an animation on the top, but we believe, based on what they said, that that is live telemetry, and it is going right down the track. Confirmed. So I am squinting down to 2010, watching that little X move on the line, because we want that to stay right. There's the predicted track, and then the actual track, and hopefully that thing is just straight down the middle. Everything looking great so far. Look at this. Yep, you can see they had a successful booster separation, and first stage flights continuing nominally. Chris, how's it going? آلومینیوم خالص وقتی بسوزه حرارت بسیار زیادی ایجاد میکنه و همینطور کشش خیلی زیاد. I saw
I know. A lot to go. separation That was confirmed. just- نمیگه این رو من باید Oh, بگم. that was a moment to watch and to feel that vehicle lift off was incredible. یه قسمت دیگه مونده که سوخت What's our Coming next up on checkpoint payload here? fairing اصلیش که separation در now, واقع and we can اکسیژن confirm هست payload و fairing separation has occurred. ترکیبی از اکسیژن و It has. نیتروژن در داخل Yep. یک این همه Oh, حجم. yes. So, اینم باید James Webb تموم Space شه. Telescope is now exposed to the vacuum of space. وکیوم Oh شد. wow. Okay, we need to talk about that for a minute. They had to آخر. modify the payload fairing for this. I didn't want to say this ahead of time. They had to modify the payload fairing to add extra vents to get even more air out of it because Webb is so big that they were afraid دقیقاً of a اینجاست. pressure wave. فکر کنید الان نصف payload یک چهارم کره زمین رو طی کرده. چقدر actually سرعتش زیاده. reconnecting with the telescope, so این they had دوربینی که to داخل do خود تلسکوپه. even more. Hey, really quick, we are Look looking at at this. an onboard view What's your of the umidi James there, Webb yeah? Telescope onboard Ariane 5. Oh my Yep. god. That was super rude of me, but you know something? That's a camera. No, that's a Wow. camera. Oh, and that was a Oh, yeah, view. yeah, I'm what sorry, that was a did you say? replay of payload fairing separation. واله. Yeah. Oh, wow. در پوش Oh, no way. So we do have a camera on the rocket looking up. Not sure if that was exactly Actually, live or page if that was Yeah, it like looks like it was just a few Interstellar. seconds delayed. It was Yeah. Follow seconds کنید. delayed, از yeah. این So I ور don't know if لایوار that's اونجا like latency برگزار or what it is, but wow. الان این 170 موشک kilometers که in میبینید altitude. این حجم از سوخت Almost باید 400 downrange بسوزه now. که فکر کنم تا چند Traveling دقیقه just دیگه about اینم 3 جدا میشه. kilometers per second now, coming up on از that این به بعد point. لایوار رو در پیج And what اینترستلر James فوتوگرافی went تور well میذاریم. into space, but not yet at any orbital velocity. Of کلا course, لایوهای we're not really آموزشی going for a و parking orbit or anything. لایوهای We're going مربوط به straight نجوم for رو an در این ascent پیج all the way to the اینترستلر Lagrange 2 میذاریم. point. But everything nominal so far. We're still in stage 1 flight. The next milestone will be shutdown and stage separation. We've got a little مرحله bit longer to go on that first خطرناک stage. بعدی still. این سپریشن Yeah, the first stage burns for about 8.5 این minutes. قسمت موشکه که بعدش For the دیگه timeline, yeah. And then Which is man, میره longer than مسیری some رو rockets تا take to get to حدود orbit یک ماه period. بعد I know, right? And then یواش یواش باز میکنه خودش رو right away and will از این burn تایی from که 8.5 خورده. minutes to 25 minutes after. الان It is an اومدن incredibly اینترستلر فوتوگرافی long تور burn of that second stage. الان جوین شدن. And it is the ECSD is the اومدن upper تو لایو. stage. The evolved cryogenic stage کلا یه D سری is the one making چیز the ویدیوهای flight stay of the آموزشی upper و stage. کلا لایو های Excellent. I لانچ don't های want مربوط to به read اسپیس too ایکس much و اینا into رو the کلا illustration میخوایم here, but it almost تو این looked like we پیج can see بذاریم و the boosters خیلی sort of hitch up شکیل‌تر و there خیلی after با the برنامه تر. sides separated. And that sort اگه of works علاقه‌مند towards بودید this as they فالو try to get a کنید. little bit of fighting against gravity there, and they have this longer burn on the stage. And then that is I'm going to say ridiculously long burn. Rocket scientists will be like, no, فعلا that's the که burn داره that's needed. It's not مسیری که ridiculous, but it's براش just what we need. مشخص کردن دقیقاً داره سر But مسیر میره یعنی everything's هیچ still خطایی looking نداره great straight down the فعلا middle of that خوبه. green line there. You can see the trajectory واقعاً flying یه east لحظه from نفس تو South سینه America. همه It حبس is شده بود. more or less flying due east. That is the lowest همونطوری که energy می‌دونین required trajectory وقتی اینا to یک get out to the Lagrange فضاپیمایی point رو is یک موشکی رو effectively an پرتاب میکنن اینطور نیست که escape trajectory. به محض اینکه موشک Looks like we پرتاب were شد از looking at زمین quick فاصله ground بگیره و stations بره there, I think. We had a couple بلکه ground stations on the map. میان از جاذبه زمین استفاده Yeah, میکنن so unlike و شبیه موقعی که شما این زغال قلیون رو اینجوری بگم بهتر متوجه بشید. زغال قلیونی که با اون سیمه اینطوری میچرخونید تا این گر بگیره. اینم داستانش اینه که این فضاپیما رو توسط جاذبه زمین میچرخونن بعد یهو مسیرش رو تغییر میدن، انگار پرتابش میکنن. میدونید وقتی اینجور پرتابش میکنن چون خلأه با همون سرعت میره، با همون سرعتی که پرتابش کردن به راهش ادامه میده چون خلأ هیچ اصطکاکی نداره. بله مرسی. اون واسه یه بچه‌هایی که همه دوستانی که علاقه‌مندن گفتن که این پیج که مقدار تخصصی تر کار کنیم روی آموزش ها. و اینو اینطوری میچرخونن بعد یهو اینجوری ولش میکنن داخل فضا و این با همین سرعتی که داره میره. در واقع کاری که با وویجر 1 کردن و تونستن سرعتش رو به
سرعتی که الان داره و حدوداً 18 کیلومتر بر ثانیه است و همین کارو کردن، یعنی اینو بردن دور مدار مشتری و چرخوندنش شبیه زمانی که بهش میگن چی؟ فلاخن. شبیه زمانی که این سنگ داخل فلاخن هست اینجوری میچرخونن. از جاذبه مشتری استفاده کردن، اینجوری چرخید دورش، بعد یهو ولش دادن. به خاطر همین با سرعتی که حدوداً الان 18 کیلومتر بر ثانیه میشه حدوداً 60,000 کیلومتر بر ساعت. وویجر 1 داره حرکت میکنه که هنوز تازه از ابر اورت خارج شد. خب میبینیم این سپریشناش، اون موشک سوخت جامدش جدا شد، سوخت مایع هم الان باید جدا شه. و And stage 2 ignition, the upper stage of Ariane 5 is ignited and we're into the final burn of James Webb. قسمت آخری، اون بخش آخر تلسکوپه، موتور آخرشه که اینم حدودا فکر کنم تا 1 ساعت اینو هدایتش میکنه. و چون اونجا بازم میگم خلأ هست، وقتی شما نیروی وارد کنید به هر چیزی اون با همون سرعت ادامه میده، وای نمیسته. به خاطر همین اینا مدارشو مشخص میکنن، مسیرشو، و رو همون مسیرش بهش انرژی وارد میکنن. انقدر نیرو وارد میکنن بعد یهو ولش میکنن، این با همون سرعت میره. و همونطوری که دیدیم امیدواریم که بره و دستاوردهای خوبی برای بشر داشته باشه. حداقل باعث شه که بشر کمی نگاهش به کیهان واقع گرایانه تر بشه و کمی به کیهان ایمان بیاره، کمی مردم این بزرگی عظمت کیهان رو ببینن، درکش کنن. و در اون صورت هستش که از اتفاقات زمینی، اون جنگ، کشتار، چه میدونم، نامردی ها، از همه اینا دست میکشن. مثل ویدئویی که در مورد نقطه آبی رنگ پریده توی اون ویدیو گفتم. الان تلسکوپ شروع میکنه یواش یواش تو مسیر خودشو، این لوله‌ها و چتراشو باز میکنه. هر سری که این چتراش باز میشه با کلی استرس و نگرانی و خیلی داستانه و طبیعیه این قضیه. به هر حال و در مجموع بزرگترین هدیه و دستاوردی که بشر برای علم نجوم برای بشریت داشت همون عکسی هستش که بارها دیدیم و در واقع هدف علم نجوم به نظر من چنین چیزیه، اینکه یک کمی درک ما رو نسبت به کیهان بهتر کنه. و زدیم ویدیو رو ببینیم که خیلی بجاست. الان در اوایل سال 1990 بود که فضاپیمای وویجر 1 موفق شد عکس مشهور نقطه آبی کمرنگ از سیاره زمین into an orbit that is going eastward, such as an escape trajectory like this, or a near escape trajectory. Well, it is an escape trajectory. My apologies, because it's the Sun-Earth point. Anyway, when you need an orbit that requires as much energy as possible, such as these deep space missions, you want to take advantage of that Earth spin. You start with some extra velocity, basically, and this is why French Guiana was selected as the launch site for Europe's space program. Obviously, you can't really launch east from Europe because, well, there's other people to the east of Europe. So you want to launch out over the ocean or out over some uninhabited desert if you're in Russia or something like that. So French Guiana was selected not just for the ocean nearby, but also the fact that it is nice and close to the equator. That is also why Florida was selected by the primary United States launch site for those orbits, because it is about as close as you can get from the continental United States. همچنان داره به حرکتش ادامه میده. Want to be closer to the pole because then you have to remove less energy to get into your polar orbits. So it depends on the mission, but for these missions going to deep space, launching from near the equator, basically you start with extra speed.
which makes it easier for the rocket to complete the mission. There you go. And I think you just saw in that little animation that it has passed out of range of the Natal tracking station, and I didn't quite get which one that was. That's now communicating with Ascension. It's communicating with the Ascension tracking station right now on Ascension Island. So moving across the ground track there and across the communication network for as it moves across the Atlantic toward Africa. And you can see it's going to start increasing altitude here again very shortly. And then it's going to pretty much permanently increase altitude all the way to the L2 point. We had a little bit of a mascot on the screen there for a minute. I saw that, yeah. What was that? What is the final altitude? Does anybody know off the top of their head? What is the altitude of that Lagrange point where it's going? Like how far? 1.5 million kilometers. Yeah, 1.5 million. And it's been beautiful so far, y'all. Go ahead, Chris. It really has. It's been. I was just going to say the same thing. It's been beautiful. Ariane 5 is working exactly as she should be. There is approximately 11 minutes remaining in this burn of the stage. And as we've said, it is a near continuous propulsive phase. The only time of the ascent for the Ariane 5 that there isn't propulsion is those few seconds when the main cryogenic stage shuts down and separates before the upper stage takes over. And it went. And it Who went. had that on their bingo card this morning? The fact that it actually launched there at the beginning of the window had that just over 30-minute window, but right on time, just as scheduled. Remember the work that goes into making these things happen, y'all. That well, you know, I gotta say too, you know, like to the Ion Space people have been wonderful to us because of the holiday that it was. They took us to dinner last night for a traditional like Christmas Eve celebration, and there were a lot of people there. A lot of people there, including NASA bigwigs, Dr. Zerugin was there, someone in Israel was there, and the یه دونه general قسمتش هم sense was مونده که این everything قسمت هم seemed to باید be aligning. Like we didn't want to جداشه count و our بعدش دیگه blessings just yet, میفرستنش میره but it تا really all seems to be aligning to this morning. یک ماه بعد حدوداً 29 روز طول میکشه تا Right at the opening of the خودشو window. کاملا از این تاهایی که خورده باز کنه. We have a replay. actually Ah, Chris's yes. view. Yeah. My view, yes. Oh my god! Yes! And that's مثل اینکه right این about the moment قسمت I screamed, آخرش oh my هم God, it lifted off. We have that on the audio, I know. We should have that recorded on the camera, so that may حالا appear on Twitter این somewhere later. خواهش میکنم حالا این ویدیوهایی که گرفتن از لانچ باید جالب باشه، عکسایی که گرفتن باید جالب باشه، ولی خب متاسفانه ابر خیلی می‌بینید مگه اینکه با این حالت یعنی دیافراگم ببندن که بتونن این نورشو گذر نورشو ببینن. در واقع اینطوریه که اینا هر قسمتشو به یه پیمانکاری میدن، هر بخشی از این لانچ رو به یه پیمانکار، به یه شرکتی میدن و اینا میگیم بعضیا خوشحالن بعضی استرس دارن. اونا که خوشحالن اونایی هستن که از اون مرحله اونا عبور کرده قضیه و حل شده واسهشون. الان این قسمت آخرشه که مهمه. من این پین بلو دات رو آخر پیدا نکردم. آخرش یعنی من پیدا نکردم. سلام وقتتون بخیر. خب تا این قسمت چیزش یعنی قسمت بعدیش انجام بشه ما یه ویدیو ببینیم از ای بابا این دیگه کجاست، چه اذیت میکنن حالا. خب اومدیم تو فولدرش. بزرگترین دستاورد بشر، علم نجوم واسه بشر. بذارید من بعد این یکم جلو ببرم، خاطر اینو میوت میکنم که
تا اینجا اینم اینجا بود، این مادرم میگفت اینجا بود. خب اینم ابتدای این ویدئویی که میخواستم بذارم. خب ببینید در نهایت بچه‌ها این لانچ تلسکوپ جیمز وب رو هم دیدیم و در نهایت مجموع همه این فعالیت‌های نجومی یکی از مهمترین دستاوردهاش عکسیه به نام The Pale Blue Dot، یعنی نقطه آبی رنگ پریده، که در واقع عکسی هستش که وویجر 1 از فاصله 6 میلیارد کیلومتری از زمین گرفته و به قول به نقل از کارل ساگان این عکس مهمترین دستاوردی هستش که علم نجوم به بشریت هدیه داده و چرا الان توی این ویدیو خواهیم دید که خودم با صدای خودم گفتم. بگو دیگه حالا 1 دقیقه 10 ثانیه. عجیبه. این مدلیشو دیگه ندیده بودم. بذارید الان پلی میکنم با یه پلیر دیگه. خوب شد که مثلا نه تصاویری هستن که من تونستم ثبت کنم. خب مثل عکسی که برتر نشنال جیوگرافی شد در ویدیو رو 2 سال پیش. اما داستان این عکس چیه؟ نقطه آبی رنگ پریده. یه 10 دقیقه تو هم ما رو معطل کن. در اوایل سال 1990 بود که فضاپیمای وویجر 1 موفق شد عکس مشهور نقطه آبی کمرنگ را از سیاره زمین بگیرد. در این تاریخ در حالی که فضاپیما در حال پیمودن مسیر خروجی منظومه شمسی بود، به دستور فضانورد کارل ساگان دوربین خود را به عقب چرخانده و از سیاره زمین که در میان فضای بیکران معلق بود عکس گرفت. در این تصویر زمین در فاصله 6 میلیارد کیلومتری از فضاپیما دیده می شود. در این عکس زمین تنها 12 صدم پیکسل اندازه دارد. از این چشمانداز دوردست زمین شاید توجه خاصی را جلب نکند، ولی برای ما قضیه فرق می‌کند. دوباره به آن نقطه دقت کنید. آن همینجاست. آن خانه است. آن ماییم. بر روی آن همه کسانی را که دوست دارید، همه کسانی را که میشناسید، هر کسی که تاکنون اسمش به گوشتان خورده، هر انسانی که تاکنون وجود داشته، زندگیش را سپری کرده، تمام رنج‌ها و شادی‌هایمان، هزاران دین مطمئن، ایدئولوژی‌ها و آموزه‌های اقتصادی، هر شکارچی و غارتگری، هر قهرمان و بزدلی، هر سازنده و ویرانگر تمدنی، هر شاه و رعیتی، هر زوج جوان عاشقی،
هر مادر و پدری، هر بچه امیدواری، هر مخترع و کاشفی، هر معلم اخلاقی، هر سیاستمدار فاسدی، هر فوق ستاره‌ای، هر رهبر کبیری، هر شخص مقدس و گناهکاری که تا کنون در تاریخ گونه ما اینجا زندگی کرده است، بر روی ذره‌ای گرد و غبار معلق در نور خورشید. زمین منزلگاه بسیار کوچکی در عرصه پهناور گیتی است. به رودهای خونی فکر کنید که شاهان و فرماندهان جاری کردند تا در شکوه و پیروزی لحظه‌ای بتوانند ارباب قسمت کوچکی از این نقطه باشند. به ظلم‌های بیشماری فکر کنید که ساکنان گوشه‌ای از این نقطه توسط ساکنان به سختی قابل تمایز از گوشه‌ای دیگر دیدند. چقدر سوء تفاهم‌هایشان پرتکرارند، چقدر به کشتن یکدیگر مشتاقند، چقدر کینه‌هایشان عمیق است. قیافه گرفتن‌هایمان، خودمهمبینی خیالمان، توهم این که یک جایگاه ویژه در جهان داریم توسط این نقطه کم نور به چالش کشیده می شود. سیاره ما یک ذره تنهای احاطه شده در تاریکی عظیم کیهانی است. در گمنامی ما در این عظمت هیچ نشانه‌ای برای کمک به ما از جای دیگر برای نجات ما از دست خودمان نیست. زمین تا کنون تنها پناهگاه شناخته شده برای حیات است. هیچ جای دیگری نیست. حداقل در آینده نزدیک که گونه ما بتواند به آنجا مهاجرت کند. برای بازدید؟ بله. برای اقامت؟ هنوز نه. خواهی نخواهی زمین جایی است که برای مدتی در آن خواهیم ایستاد. گفته می شود که ستاره شناسی تجربه فروتن کننده و شخصیت سازی است. شاید هیچ چیز بهتر از این تصاویر دور از دنیای کوچکمان برای اثبات غرور احمقانه انسان وجود نداشته باشد. به نظر من این تصویر تأکیدی است بر مسئولیت ما در برخورد مهربانتر با یکدیگر و سعی در گرامی داشتن و حفظ کردن این نقطه آبی کمرنگ، تنها خانه‌ای که تاکنون شناختیم. بزرگترین دستاورد علم نجوم حداقل واسه آدم‌های عادی میتونه این باشه که کمی سرمون رو به بالا بگیریم و آسمون رو نگاه کنیم. هر چقدر درک و دانش شما از آسمان شب بیشتر بشه، دیدنش واسهتون لذت بخشتر میشه و ناخودآگاه یواش یواش آسمان به قلبتون میاد و قلبتون رو بزرگ میکنه. قلبتون که بزرگ شه در مقابل ناملایمات روزگار و زندگی بیشتر مقاومت میکنید و راحتتر موضوع رو حل میکنید واسه خودتون. چیزی که هدف همه ما تو زندگی همینه که کار میکنیم که پول در میاریم که با اون پول برای خودمون آسودگی، آرامش بخریم. حالا آرامش میتونه واسه هر کسی یه چیزی باشه. چشم به آسمان پرستاره شب دوختن. این که توی عکاسی نجومی دنبال این نباشیم که کی عکسش خوبه، کی عکسش بده، نمیدونم فلانی عکسش اونجوریه، اون کی عکسش اینجوریه. اصلا فلسفه عکاسی نجومی یه چیز دیگه است. فلسفهش اینه که مثلا من این کاری که من انجام میدم، هر کسی میتونه یه کاری انجام بده و یه کاری انجام میدم اینه که همیشه قبل عکاسی ها
یه چند دقیقه خلوت میکنم و دعا میکنم واسه کسانی که به غیر از ما، حالا ما عکاسیم، آسمون رو داریم نگاه میکنیم، اجرام رو، سوژه هامون رو، و خیلی ها هستن که عکاس نیستن ولی چشماشون به آسمانه و منتظر کمکی هستن، منتظر دستان شفابخش خداوند هستن واسه مریضایی که رو تخت بیمارستان دارن. خیلی اون شرایطی که بسیار شرایط سخت و طاقت فرسایی واسه هر کسی. پس اون لحظه‌ای که دارید عکاسی میکنید قبلش یه کوچولو یکم خلوت کنید، یه 10 دقیقه. مطمئن باشید رو عکاسیتون تاثیر میذاره، رو عکساتون، رو ارتباطتون با طبیعت تاثیر مستقیم داره و ناخودآگاه یه حس خوبی رو به خودتون و اون عکساتون میاره. پس این پیشنهاد منو روش فکر کنید و امیدوارم که این لانچ جیمز وب که در واقع یک چشم جدید ما هست به کیهان، در نهایتش دستاوردش برای بشر مفید و سودمند باشه. فعلا خدا نگهدار. من لایو رو سیو میکنم و از این به بعد آموزش ها رو در پیج اینترستلار فوتوگرافی تور قرار میدیم و یک سری لایو های برنامه ریزی شده رو اونجا انجام خواهیم داد. فعلا خدا نگهدار تا ساعتی بعد که یه لایو اختصاصی در مورد پکیج آموزش عکاسیمون در پیج اینترستلار فوتوگرافی تور خواهیم داشت. پس فعلا خدا نگهدار تا ساعتی بعد.